Juba 4-aastaselt alustasin ma võimlemisspordiga. Sealt edasi läksin korvpallitrenni ja nii jõudsin ka tenniseni. Aasta pärast juba esimesed võistlused, kuid selle kõrvalt jätkus ka mu tavalise koolilapse elu. Suvel reisisin turniirilt turniirile. Peale 10. klassi pidin tegema valiku, kas sport või keskkool. Riskisin ja valisin spordi. Kool jäi pooleli, ent olin kindel, et jätkan kunagi. Karjäär edenes, tulid võidud kui kaotused, ent siis tulid ka vigastused. Tekkis küsimus, kuidas edasi. Otsustasin jätkata kooliteed Rakvere täiskasvanute gümnaasiumi 11. klassis. Päevad on küll üsna pikad, aga ma pole harjunud alustatud pooleli jätma, sest see, kes teeb, see jõuab.